Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a Wijdenbosch booki, Jules Albert Wijdenbosch booki, a gaan bigi booki di abaa Saanan liba gwe na Commewijne. A ini den dei ya so den sikowtu fu Saanan, da den o abi controle na a booki fu di a de so taki gaan bigi ogii e pasa na a booki tapu, te den gaan bigi udu wagi anga taa sowtu gaan bigi wagi e abaa a booki. Da na so den poti en taki nownow ya, hii dei hii neti sikowtu o go ede koosube na ape e luku den gaan bigi wagi di e go abaa na booki fu seeka a verkeer na a pisi de fu ongooku no mu pasa moo. Na so Gaan Lanti e piki kondee. A avondklok, Gaan Lanti daai en kon baka na 9 yuu a neti. Den be poti en go a 11 yuu a neti. Ma bigin fu fodewooko 30 dei fu december, dan a avondklok kon baka na 9 yuu a neti. Dati wani taki bigin fu 9 yuu a neti te anga 5 yuu musude sama no maki de na sitaati. Gaan Lanti e piki taki den du disi ya fu di a corona sani den si enke a bigin kon hei baka a ini a kondee. Den sama di ná o holi denseefi na den nyun corona weiti ya so, di o go e holi dansi anga omen sani, yu anga Gaan Lanti o tyai kon paanga, bika den o teke ala den sani fi yu a ini busilaki, oso den o teke i vergunning en yu o pai gaan bigi butu. Na so Gaan Lanti e piki kondee. Na tapu tudewooko 29 dei fu december di pasa de, da a ini Hotel Torarica, da den lanceer wan tijdschrift, dati na wan buku pe omen sani o sikiifi a ini. A buku ya so yu o fende sani a ini fu Guyana nanga Saanan na tapu a pisi fu kulturu, den kai en cultuur, landbouw, ala taa sowtu sowtu sani ete di sa yeepi taki Guyana nanga Saanan mu kon na wan. Na so Gaan Lanti e piki kondee taki sowan sani seeka di den e kai Guyanamen, na so a tijdschrift ya so nen. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.